Үөһээ Бүлүү улууһугар уһун тыыннаахтар түһүлгэлэрэ бүгүн самаан сайыны көрсө Үрүҥ тунах ыһыаҕынан Үөһээ Бүлүү улууһун Ольга Федорова аатынан киин библиотека тэлгэһэтигэр олоҥхону уһун тыыннаах ааҕыы түһүлгэтэ күн устата буола турар. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун биир бастыҥ олоҥхоһута Ынта Никита Көр Буурай олоҥхотун сарсыарда 10 чаастан киэһэ 5 чааска диэри биир да мүнүүтэ тохтоло суох ааҕа олороллор. Манна барыта 36 киһи кыттан олоҥхону кэрчик-кэрчиктэргэ арааран хас биирдиилэрэ быһа холоон уоннуу мүнүүтэ ааҕаллар. Бу барыйыга киин библиотека үлэһиттэрэ сыл кэриҥэ толкуйдаан чочуйан олоххо киллэрдилэр. Сүрүн сыала-соруга кэлэр сылга улууска ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэниир чэрчитинэн олохтоохтору, дьону-сэргэни, ыччаты Олоҥхо кэрэ эйгэтигэр чугаһатыы буолар. Бу тэрээһиҥҥэ анаан кыттааччылар үгүстэрэ да бэлэмнэнэр кэмнэригэр олоҥхону толору ааҕан ис-иһиттэн интэриэһиргээбиттэрин биллэрдилэр. Үтүө күнүнэн үрүҥ тунах ыһыахтарынан бүгүн оттон бу библиотека суруйааччыларын скверигэр аан бастакынан да диэххэ сөп бу олоҥхону уһун тыыннаах ааҕыы түһүлгэтэ буолла. Буола турар. 10 чаастан саҕаланна. Биһиги бу проекпыт оттон ииппиппит иитэн сыл кэриҥэ буолла бу маны толкуйдаабыппыт уонна онтон бу буолаары турар иккитинчи сүүрбэкки сыллааҕы олоҥхо ыһыаҕар үөһэ бүлүүгэ бу проекпытын хайдарыммытынан тэрээһиннэргэ киллэриэхпитин баҕарабыт онон салалта да өттөйөөбүтэ уонна ол ол чэрчитинэн уонна онтон бу Өлүөхүмэҕэ буолаары турар олоҥхо ыһыаҕынан уонна онтон бу күннэргэ үрүҥ тунах ыһыахтарынан биһиги бу аан бастакы бу түһүлгэбитин тон бэрбиэккэлээн нууччалыы эттэххэ тестовай курдук тэрийдибит. Бу олоҥхобутугар былыргы биһиги оттон наһаа уһун олоҥхону буолбакка, биир күннээҕи олоҥхону ыллыбыт, оттон алта чаас, орто ааҕынынан алта чаас курдук ааҕыллар олоҥхону. Биһи биир дойдулаахпыт Дүллүкүттэн төрүттээх Ынта Никиитэ Көр Буорай бухатыыр олоҥхотун ыллыбыт. Манна оттон эрдэттэн суоттанан биир ааҕааччы уоннуу мүнүүтэ диэн ол олоҥхотун тыыраммыт, түҥэтэммит, Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин туох баар салайааччыларыгар, талааннаах дьонугар, араас тэрилтэлэртэн барыларыттан мунньаммыт 36 киһини хомуйан бу олоҥхону бүгүн сарсыарда уонтан киэһэ биэскэ дылы ааҕыахтаахпыт тохтоло суох. Наһаа долгуйабыт. Ону аан бастакыта наһаа үчүгэйдик тэрилиннэ. Мин бэйэм кытынным, иккиһинэн аахтым, наһаа долгуйдум. Уонна онтон эрдэттэн бэлэмнэнэргэ наһаа туһалаах эбит диэн бэйэм били туох опыт курдук буолла миэхэ. Мин олоҥхону ылан исписээлинэ аахпаппын син биир. Онон билигин бу туохха түһүлгэҕэ кыттар буоламмын олох дьэ аахтым. Уонна бу тыл дьүөрэлэһиитэ, олоҥхо тыла олох чахчы атына, сахабыт тыла кэрэттэ, олох киһи бу олоҥхоҕо интэриэһиргиир да буолар эбит уонна бу аҕыйах кэрчиги ааҕан бараҥҥын эн бу олоҥхо түмүгүн эмиэ истиэххин баҕараҕын хайдах буолбутуй туохтан аҕаламмытый диэн онон биир улахан сыала бу маннык түһүлгэ дьону сэргэни олоҥхо тылыгар олоҥхоҕо чугаһатыы буолар диэн Оннон тэлтэ да халайааччылар ол бокуойдана олоҥхо аахпат буоллахтар. Ону кинилэр бары манна кэлбит дьон бары иһин биир мин курдук долгуйбут буолуохтаахтар. Мин 10 мүнүүтэбин ааҕаммын наһаа долгуйан астынан тураммын туох да заминката буолчуйдук аахтым диэммин уонна ити эрдэттэн ыламмын ити туохпун ааҕар кэрчикпин ыламмын үөрэппитим наһаа үчүгэй эбит. Онон бу 2022 сыллааҕы ыһыахпытыгар Олоҥхо ыһыаҕар биһиги өссө бу 36 киһи оннугар 300 киһи буолуон сөп. Баҕар биир күнү быһа биһи олоҥхолуохпут, баҕар икки күнү быһа олоҥхолуохпут сөп. Онон ити тэрийэр комиссиялар кытта үчүгэйдик сүбэлэһэн, эрдэттэн үлэлээн уонна мин саныахпар бу текстин эрдэ ыланнар Бэлэмнэннэхтэринэ бу дьон эрдэттэн туруктаах кэлэллэр. Таҥнан-саптан олорууларыгар киирэннэр наһаа үчүгэйдик туох да тохтоло суох барыан сөп эбит диэммин оннук кэллим. Махтал кэлбит дьоммор. Онон бүгүн киэһэ 5 чааска биһиги түмүктүөхпүт. Онон ол түмүктээн бараммыт кэпсэтиэхпит, төгүрүк остуол оҥоруохпут, хайдах туох диэн буолла. Өссө биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ бу бүгүн Үгэс быһыытынан Үөһээ Бүлүүгэ ыһыахтар хаҕаланаллар этэ. Бу икки сыл буолла биһиги ыһыахтаабатахпыт. Онно кып-кыра частичку ыһыаха диэбит курдук кыра кэрчик ыһыах сытын сытын саҥатын тойугун бу биһи тиэргэммититтэн иһиттиннэр диэн ааһан иһэр кэлэ-бара дьоннор иһиттиннэр диэммит баҕардыбыт. Онно оттон бу хамсык кэмигэр биһиги тэрилтэһэттуон бырыһыаммыт уже вакцина ылбыппыт. Ол иһин биир онтон тахса киһиэхэ иһин бу тиэргэммитигэр тэрээһин ыытыахпытын сөп диэн былааннанаммыт оҥордубут. Оннуттан биһиги бүгүн ыҥырдыбыт эбиэт кэнниттэн үсэһэлээх эт, кымыс кэлэн манна дьоҥҥо атыылыахтара. Онон чэ ыһыаҕы дьоммутугар-сэргэбитигэр чугаһата сатаатыбыт диэн.